Ki te hoka, ki te matatini iaianei, he whakatata atu ana tātou ki te mutunga o ā tātou pūrongo motuhake mō ngā kapa ka tū ki te matatini, e rua ngā rohe kei te toi e kare mā. I te rā nei ka hoka atu rā tātou ki te karamatamata o Hikurangi, kātahi ka kuru tohitohi ki raro ki te whāwhārua e hora atu nei ki Whareponga, arā koia tērā ko te kāinga o te kapa Hikurangi Pāriha. He tuatahitanga tēnei mō Hikurangi Pāriha ki Te Matatini, engari mai rānō te kapa e mahi ana i tāna mahi. Ko te aronga matua mō rātou ko te hāpai ake i tō rātou Ngāti Poroutanga, arā, ko ngā tikanga a Ngāti Porou me te reo o Ngāti Porou. Te nuinga o mātou kua roa e hiahia ana kia ara anō tēnei kapa, ā, engari nā ngā āhuatanga maha o te wā kua, kua raru. Engari i tēnei wā, i mea ake rā taku kōkā Kuini Moehau, ko te kōrero o te wā, kapohia te wā. Kua tō te wairua atua ki roto i a rātou, kua mahara ake rātou i ngā wairua o ō rātou mātua tīpuna. Nā rātou i tīmata tēnei kaupapa nō mua rā anō. Nā reira, nā kua hokihoki mai ngā mokopuna, wētahi kei ngā pito o te motu e nohonoho ana, kua hoki mai rātou. Nā rā, nō, nō rātou anō te hiahia kia hoki mai ki te hau kāinga. Me te koakoa tonu roto i a au tonu, te kite atu te hunga tamariki Kei te tū pakari anō i roto te mahi nei. Tēnei hunga i tipu mai i roto i tēnā mea, te mahi a Rēhia, ko ā rātou mahi i te kura, i runga marae, te ao i te pō. Tipu mai au tērā ao, ēnei, ēnei taiohi, um, tēnei hunga, tipu mai roto i ēnei momo āhuatanga. Nā reira, ahakoa he tauhou ki te atamira, ehara i te mea he tauhou ki ngā mahi a Rehia. Ko te tū o te maunga tonu, ā, ko ngā hihī tonu o te rā, ā, kua uru mai ki roto i a mātou, ā, ko te mana whenua e kōrero nei ki a mātou. Nā reira, Kua roha haere ō mātou parirau ki tēnā marae, ki tēnā marae o te rohe, ko te wawata a te wā kua kapi ngā marae i a mātou. Ā, koirā ngā pou whirinaki. Ki te heipū ka puta he kaupapa, kei reira ngā pakeke. Te tiaki, ā, me te manaaki i a mātou, i a mātou e mahi ana wā mātou mahi, i a mātou e takahia nei te, te ara e haere Hea nei e mātou. Tēnei karawhiua! Ko te wawata kia ora tēnei kaupapa i roto i a, i wā mātou mokopuna. Āe, kia, kia haere tonu, ā, mō ake tonu. Ko taku wawata, kia tū tonu mai rātou ahakoa He aha te aha? Kāre mō te whakataetae anake, engari mō te tautoko atu ētahi hui mō te whakapakari tonu te whānau o tēnā, o tēnā, o tēnā o rātou. Koirā ngā wawata nui, kia mau tonu ai i a rātou tērā mea. te honohonotanga i roto tonu i a rātou, kia kore e ngaro tērā āhuatanga. Ko te tuatahi, ko te kōrero i wā mātou kaupapa kia rangona te motu whānui. Ka tahi. Ka rua, ko te iti kahurangi. Mehemea ko tētahi rōpū kei te kī kāre rawa atu i hiahia ki te eke ki ngā whiringa toa kei te rūpau. Ngā rōpū katoa e hiahia ana kia eke ki ngā whiringa whāiti, ā, Ki te kore, ehara i te mea, nā, ki te kore, noho mai i te kāinga, nui rawa te moni, te whakapau te moni, 50, 60 mano tāra te haere atu ki te noho ki Ahuriri, ki Heretaunga, ki roto o Kahungunu. Mēnā, koina nui o tō mahi, tō mahi he whakapau moni, pai kē atu te noho i te kāinga. Engari, haere atu ki reira, kari a ngā kauae.